Ya'ia da'ö beribadah di luar gereja Jemaat BNKP Faikhu. Andrö me hauga bongi ira Bapa fefu, ya'aga personalia Komisi Bapa, no göi mabentuk tim moroi ba Komisi Bapa ba kegiatan andre khöma, ba no tim khöma no lamane, ba da'ö möi ita Pak Ketua si tou ba Nias Barat. So gereja sebua ba da'ö, jemaat dia göi oya, dan oya hal-hal baru ba da'ö si tou. Andrö dania, wama'ökhö andre tola tohare ndra'aga ira satuama ba nahia andre. Mafatunö khöra satuama fefu, ama ina so ba nahia andre, khöma program Komisi Bapa andre, setiap tahun ada hal-hal seperti ini, ya. Ya'aga no berkunjung ba gereja BNKP ba Kabupaten Nias Utara, no möi ga göi ba gereja BNKP ba Kabupaten Nias Selatan, si manö ba Kabupaten Nias, terlebih Kota Gunungsitoli. Atö sambua tö zi lö möi ndra'aga ba masa kepengurusan ba iada'a si no dua periode, ya'ia da'ö ba Kabupaten Nias Barat.